Tun hunah hian hei, he Lalram thu a hi kan han tlanpui zelna kawngah hian kan Pathian leh kan Pa ina a thlarau a hip khawm ta zel kha kan la ni ta zel a. Chungah chuan ama thutak hriat chian duhna leh hriat fiah duhna thinlung, thinlung tak tak aṭanga hriat chian duhna kha nei a ngai nih chu maw. Hemi pawn lawi deuha tia Pathian thu kan han sawi vak vak ang chin chuan, eng nge ni kan ti ang aw, hetia emotion te pawh chawk chhuak a, hetia khatiang anga thlarau kan mihring ngaihtuahna te nena tia chawk tho a, tia phurna kha maw, khatiang ang lampang chawk tho thei tur ang chi zawng khan keini ho tuna kan Pathian thusawi dan a hi a kal ta tlat lo mai a. Chu chu mi tam takin a an hriat thiam loh lai chhan te pawh hi niin ka hre deuh ṭhin a. Zaninah erawh chuanin thil hriat chian tak takna tur khan Pathian thu a thil inthup deuh hlek a te pawh kha kan rawn sawi chhuak leh dawn nih chu. Chuvang chuanin kan rilru kan ngaihtuahna khan hriat chian leh zual chu hi ka va duh em tia fak hlaiin a lo sawi ang khan maw. Hriat chian leh zualna lai tura kha thil han tarlan ka duh a. Chu chu ti lai hmuna kan han sawi atan vawiin nia kan hmachhawp zel kal lai ni bawk si ah khan. Heti laia, ti lai hmuna kan rawn sawi tawh ram ni bawk si. Chhipphir vel aṭanga kan rawn sawi tawh ram chhunzawmna ni bawk si laia kha. Chu chu YouTube lam aṭanga lo ngaithlatute pawn thu kal lai zela kha. Tikhan a inban khawm theihna tur laia kha. Chuti laia chu zaninah hian sawi a lo ngai ta a. Chungte chu zaninah kan sawi tur a ni ta a. Chuan kan Lalpa Isua Krista hmingin zanina lo kal khawm zawng zawng te, he Lalram chanchin thu hre chiang duh zel tura Lalpan kan Pa Pathianin a hip khawm te kan nih avangin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek che u a ni. Hei, Bible-ah hian Lazara leh mi hausa pa maw, khami chungchang thu a kha tehkhin thu ah Lal Isuan a rawn sawi chhuak a. Chumi thu a chu zaninah hianin han tarlan deuh hlek ka duh a. Hei, Lazara leh mi hausa pa a kha an chanchin kan hria a, a story tlangpui a kha kan hria. Mahse, tichuan Lazara chu a lo thi ta a. Amah a thlarau a kha chu Paradis chungchang a nih chu maw. Zanina kan sawi chu Paradis chungchang a nia. A thlarau a kha Paradis-ah Abrahama ang chhungah a chawl ta a. Tichuan chumi ang chhungah chuan ani chu thlamuang takin a chawl ta a. Chutih lai chuan mi hausa pa erawh kha chu a dam chhungin a neih thil zawng zawng engkim mai nuamsa takin a awm a, khatiang khan. Mahse, a thih hnuah khan meidilah ti mai ang hremna hmunah khan a kal lai mek kha Lal Isuan chumi chanchina chu a rawn sawina kha a ni ta a. Nimahsela Abrahaman, "Ka fapa, nangin i dam lai khan thil ṭha i chang a, chutiang bawkin Lazaran thil ṭha lo a chan kha hre ta che, nimahsela tunah ani zawng hetah thlamuang takin a awm a, nang zawng i na a nih kha," an ti tawp mai a, phawt a na. Heng lo pawh hi, heta ṭanga nangni hnena kal tum te chu an kal theih lohna tur leh, tumah khata ṭanga keini hnena an lo kai theih lohna turin, keini leh nangni inkarah hian leikak nasa tak a siam tlat a ni, a ti ta a ni. Tilai thu hi leikak nasa tak kan tih a hi tlema han sawi fiah deuh kha a ṭulin ka hria a. Pathianin Eden huan bawhchhiatna avanga Adama te hnen aṭanga a lak bo tak. Chu mi huan, Pathian khawpui, Pathian chenna hmun thianghlim, chu mi hmun aṭanga Adama te a hnawh chhuah khan, he kan hriatna zawng zawng pawh hi min khar khip sak ta a. Tichuan vawiin nia hemi kan mita kan hmuh hring hriatna chauh, hemi tisa hring hriatna chauh hi maw, khami kha a lo nung ta nih chu. Thlarau lam aṭanga heti lai Pathian nena engkim kan hmuh fiah theihna, vawiin nia kan hmuh theih loh zawng zawng a kha, chutiang pawh kan hmuh fiah theihna vek Adama te nen, tena an lo neih tawh a kha Lalpan a khar khip ta tlat a nih chu. Chuti lai ramah chuanin, tunlai khawvel finna in khatiang kha a zawn char char kha a lo ni ta bawk a. Chung thu a te pawh chu tlema kan hriat fiah deuh hlek hi a lo ngai ta a. Tunlai khawvel finna chuan dimension a tia, tuna kan mit hmuh, hemi kan hring hriatna leh kan mitina kan beng hriat nen, kan mit hmuh te nena a hmuh phak si loh he leilung khawvelah hian chumi chu a awm, a awm vek a. Chu chu science leh mathematics thiamna te chuan a zawng a zawng a, khawvel mihring finna hian chu chu a zawng a, a zawng hmu daih tawh a nih chu. A mak in ti em aw, ka hrethiam lo nih chu. A zawng hmu daih tawh. A zawng hmu a, mahse khati laia luh dan tura kha a hre ta lo nih chu maw. Chu chu nia thupuanah he ti lai kan hmuah khan an bawhchhiatna te, an sualna te chuan van a tawng ta si a tih lai taka kha. Lal Isua Krista leh a thisena min tlan lehna kha Eden huan, Pathianin a mihringte leilung siam tir ata, mihringte an chenna atana a lo buatsaih tawh Eden huan kan tih lai tak Pathian khawpuia kha, khami kha bawhchhiatna avangin khat aṭang khan a hnawt chhuak ta a, chu ram chu Lalpan a la bo ta daih sia. A lak bo kan han tih taka pawh kha, he kan hriatna zawka hi a khar khip ta tlat a nih chu maw. Kan hmuh theih lohin a dah ta. Leilunga mi vek hi a nia, a la awm reng a nih chu. Tichuan, Paradis kan tih ang chi te pawh khami hmuna la luh hma si khan, khatiang ang dimension tho a kha, tilai hian thlarau khawvel chawlhna hmuna kha siam ta. A awm ta vek ta a, khami a kha, khami dimension-ah khan a tak ram la luah si lo khan thlarau khawvel chawlhna hmuna kha, Paradis-a kha a buatsaih bawk a. Mahse, khati lai dimension zawng zawng a kha hetia kan mihring, tuna kan hring mit hian a hmu thiam lo va, kan hriatna pawn a zuk pawh ta lo a. Mahse, khawvel finna chuan Eden huan bawhchhiatna aṭanga thil lo awm zawng zawng a kha a zawng ve zel a, mifing te kha Diabolan finna a lo pek tawhna ang khan tunlai science leh mathematics thiamna chuan khati laia khati khan a han hai pawp ta a. Chumi a han hai pawp a, hriatna a lo neih tak chiah avanga tunlai khawvel development thiamna leh finna heng mobile phone te thleng hian khatiang lo piang chhuak ta kha a ni ta a. Chu taka chu a nia, thupuana kan hmu a. An sualna te chuan van a tawng ta a rawn tih lai taka kha, khati lai ram thuruk zuk hai chhuahna kha a ni ta a nih chu. Chuan khati lai inkarah khan leikak thuk tak a awm tiin heti lai chuan Lal Isuan a sawi ta a. Leikak a tih hi science leh mathematics thiamna finna te chuan boundary barrier an ti a, barrier. Hei, khawvel finna hian mita kan hmu a, kan hriat thiam theih ta dan tur zawng khan thil hi a takin hmuh theihin a rawn chantir ṭhin a maw? Chumi ah chuan in ngaihruat thiam theihna tur chuan tunlai film engemaw ti lai khan a rawn lar tawh a. Seeker kha in en tawh em? Seeker kha. Khata an confessor kha a tira a bul ṭanna khan a lo tlan ta tiraw. Hetah hianin englo tute khan awm ta. Mahse, an khawvel leh heti lai khawvel kha indaidanna kha. Tichuan hetah a rawn seh ta, englo par, englo chi khan tian a rawn ti a. Englo kha, mother confessor khan khati lai barrier khati hian a rawn tawn tlang ta. In mitthla thiam em? Khati lai indaidanna bang a kha ti hian a englo nen khan a magic eng nge ni, thil eng phet phet nen khan tian a ti a, tian a tlang ta daih a. Khati lai barrier kha. Kha kha science leh mathematics te chuan an chhut thiam vek tawh a. Mahse, a tak tak nih dan phung a kha a taka lan fiah tir thei a ni lo a. Mahse, mitin a hmu a, a zuk hriat thiam theih dan tur angin khawvel thiamna inti khan a rawn puang chhuak chauh a nih kha. Kan hrethiam em? Tunge ni kha, Seeker-a a changtupa unaupa misualpa kha? Ngawi rawh aw. Seeker kha a awm a, a unaupa Dakenral. Dakenral ram leh heti lai ram lehlam kha. Tah khan magic wall an tih tawp kha maw. Magic bangin ti khan a daidan ta tlat a nih chu. Chuan Dakenral a lal ram chhung kha dimension chhung a nia. Chuan meidila te pawh, khutah thihna meidila te pawh thlarau khawvel, khutah khan a awm kha maw. Chuan amah pawh a ṭawng lo lo thei kha engkim, meidila lo kal te pawh kha ti khan, khawvel lehlamah pawh, khawvel pangngai pawh thawn chho leh thei kha maw. Khatiang ang deuh khan. Khang zawng zawng kha a tak chu ni miah lo. Kan hrethiam em? A tak chu a ni miah lo, mahse tunlai khawvel thiamna hian he vanram thuruk kan tih kha a hai chhuak tawh a. Mahse min tia film vela an hmu a, an hriat thiam theih dan tur angin an rawn lan chhuah tir dan kha ni mai ta nih chu maw. Chu chu leikak thuk tak ang kha nih chu. Mihring kha kal pawh theih miah lo. Chuan khati lai magic a kha, Mother Confessor kha chuanin pangpar kha a nei ti khan a kal lut thei ta ni. Khang zawng zawng principle pawh kha Greek ho philosophy tho nih chu maw. Mimal te te vanram inkai tir tumna vekah khan a la lut ta. Mother Confessor nih chuan khati lai khan chhandamna famkim neiin ti khan kha vanram kha a lut thei ni tih ang deuh tluk kha ni ta nih chu. Chutiang chuan a mak lutuk a, vawiina thil kan sawi ṭhin a hi. He khawvel finna hian Pathianin a vanram min tiam lalram a rawn hun leh tur laia kha thuk tak khan an zuk hmu tawh, an zuk hrethiam a, mahse, mita hmu a zuk tarlan theih dan tur kawnga kha, kha Seeker film-ah khan a rawn lan chhuah tir a. Amaherawhchu khang zawng zawng kha a tak a ni lo va, khatiang ang pawh kha ni chiah lo nih chu. Amaherawhchu heti lai kan hriatna nen, Pathian nena kan inzawm a, tilai thlarau khawvel kan keimahni kan thlarau kan nun zawng zawng nena ama anpuia dimension hran a tia min lak luhna tura kha Lal Isuan ram min tiam a rawn hun luh leh tur ram khawpuia kha a ni ta a. Chumi a chu vawiin nia kan chenna khawvel leh tuna kan mit hmuh theih, kan hriat tia kan chenna khawvel nen hian chu mi hmuna chu Lal Isuan tehkhin thu a rawn sawi ang khan, leikak thuk takin a daidan ang khan maw. A kara, a inkara khan leikak thuk taka awm ang khan, mihring ten hetia an duh an kal tlang mai theih lohna ang khan a rawn sawi ta a. Chu chu Genesis-a kan hmuh dan ang chuan, cherub leh meikhandaih vir tawn zawk zawkin a ven a tih taka kha nih chu. Mihring ten tian kan kal tlang thei miah lo kan theihna khan. Mahse, Lal Isua Krista-ah chuan khang zawng zawng kha a zavai khan, vana min an tih anga lemin kan tihna tur a tih khan, kha kawngkhara kha, chu chu rorelna fel hi a kawngkhar chu nih chu. A mak lutuk. Vana min an tih a, kan tih vena tur chu leikak thuk takin a daidan a maw, khang Seeker film anga te khanin boundary layer-in a daidan tlat, mihringin a theihna a kal tlang theih lo a kha, khami anga kha. Mahse, chumi leh van leh lei inzawmna lai taka kha rorelna fel a kawngka kha ni tlat a nih chu. Chu chu Bible-a hetia min rawn pek zel a kha a ni ta. Rorelna fel chu Pathianin a mite chunga a fapa hnena a indanna rorelna, rorelna dik a tir te a mi a kha, kha rorelna fel thlei bik pawh awm lohna, zavai intluk tlanna. Chutianga hmangaihna leh induhsak tawnna theuh nen, mahni hmasialna awm miah lo, mahni ropui ber nih tumna ni miah lo va, midangte zawk kha chawi chhuah a, midangte zawk an ṭhatna lai inhmuh tawn zelna kha. Tunah hian entir nan, nangin ka ṭhatna lai zawng zawng i rawn hmuh chuan, i ṭhatna lai zawng zawng kha ka rawn zawng ve tawh ang. Tun khawvelah pawh hian chu chu a takin a hriat thei nih chu. Ka chhiatna lai zawng zawng i rawn zawn chuan, i chhiatna lai zawng zawng ka zawng ve ang. A ni mai lo mi. Chu chu lawm khawvel chu. I ṭhatna lai zawng zawng ka zawng a. Chumi aṭang chuan i nihna ka chhiar ṭhin a. Aw, hei hi chu a van fel tak em tih vek kha ni ta nih chu. Hei hi chu ka tan a va hlu em tih vek kha ni ta nih chu. Chu chu kan Pathianin a inremna te, hmangaihna te, keimahni a rawn rawn tuh leh a tum lai taka kha nia. Mahse, vawiin nia mihring khawvelah chuan tuna kan tisa put zia leh kan ngaihtuahna zawng zawngah hian mi reng reng hi mi ṭha an lo ni a, mi thusawi aṭangin kan bengin kan hria, a ṭhatna te, a felna lai te kan hriat lai pawhin, ni e, a fel khawp mai, mahse, ti lai te hianin thil chhia hi a zawng ṭhin a. Kan ngaihtuahna hi maw, vai thir chhe zawng nen a in equal ka ti ṭhin. Vai thir chhe zawng nen hian thil chhia an zawng tlat a. Chuan chu an thir chhe zawna chu an hralh ve te khatah khan nun survive-na khan zawng ṭhin a maw. An nun kha chawm chhuak ve tho a nia. Mi chhiatna zawng zawng te, midang chanchin chhiatna aṭang khan keini pawn khatiang zawng zawng khan vawiin nia Diabola khawvel a nih chu maw. Diabola khawvel chu thil chhe zawnna a nia. A chhe zawnna ram aṭang khan a ṭha hlir inhmuhsak tawnna rama kha lei kak thuk tak angin Lal Isuan a rawn tehkhin a nih chu maw. Tehkhinna thu nia lei kak thuk tak tih kha. Chumi ka rawn sawifiah duhna chhan chu ni ta a nih chu maw. Lei kak thuk tak ang khan kan inkarah khan a awm ta tlat a nih chu. Chu lei kak thuk taka leihlawn rawn indawh reng awma chu Lal Isua Krista cross tlanna avanga, a thisena min tlanna avangin amah chu lei, van leh lei Lalpa a nia a indawh zawm a. Chutah chuan a ban a phar a, mi zawng zawng khatia kuang kuah a duh a maw. Chutah chuan an kan bawhchhiatna zawng zawng, kan chhiatna zawng zawng, kan chanchin chhia zawng zawng kha a phur tawh a. I chanchin chhia zawng zawng pawh kha Lal Isuan a phur vek alawm. Ka chanchin chhia zawng zawng hi a phur vek tawh a, ngatinge ka chhiatna lai ringawt chu kan in point out maw. Chuan van lam hriat danah chuan chanchin ṭha hlir kan nei tawh a maw. Chanchin ṭha hlir kan neih tawh lai khan, Lal Isua Krista avanga chanchin ṭha hlir kan neih tawh lai khan, mihring bawk chuan ti hian chanchin chhia bawk kha kan zawng leh ṭhin a, chhiatna lai kha kan fawm khawm keuh keuh a, chu chu mihring number, niminah pawh kan han sawi chhuah mihring number-ah khan, mihring finna leh tehna leh dan leh khatianga kan duan chhuah ve zelah khan, chu chu mihringin a felna a tih ve te kha nia kan duan chhuah. Mihring finna in a felna tih zawng zawng hi maw, kher khiap tak hian zawh pawh va tum mah la, mihring tehna khan maw, tlin zawh tik ni i nei chuang lo vang. Chu chu mihring ram chan a nih chu. Mahse, Pathian dana erawh chuan, Lalpa Pathiana erawh chuan, misual ber pawh ṭha famkima puanna kha lo ni bawk sia. Chu a inkar kha lei kak thuk tak ang a nih chu. Kal tlang thei lo. Mahse, Lal Isua Kristan chutah chuan cross-in leihlawn a rawn dawh ta a. Ama min tlanna avangin kha felna ramah khan min hruai lut thei ta a. Chu min hruai luh theihna tur kawng amah chu a rawn thih vekna leihlawn a rawn dawh a chu amah chu van leh lei Lalpa a ni ta a nih chu. Van leh lei lal a nihna avangin, lei leh vana thuneihna zawng zawng pawh kawltu a nihna laia kha a rawn dawh zawm ta a. Tichuan, chu lal chuan vana an tih anga leia miten kan tih ve theihna tura kha a lehkhabu min ziak sak a rawn zirtir ta a. Tichuan, lal thupek chu rorelna aṭanga zawm tur a ni sia. Maw, lal ang zel khan, chumi ah tak chuan, chumi anga thuneihna mihringte ramah khan a lo pian chhuah takah chuan van nen khan a lo inzawm dawn ta a. Chu chu lei kak thuk tak kan inkara awm, chumi laka min daidantu tur chu a ni. Chumi hriatna kan la hriat thiam hma, kan la neih hma si khan, Paradis-ah kan chawlh lawkna hmun a lo siamah khan Abraham-a ang chhunga awm Lazara mi rethei pa leh mi hausa pa kha an thih hnuah an thlarau rama kha Lal Isuan a rawn tehkhin ta, a rawn khaikhin vel ta nih chu maw. Chutah chuan he Lalram Lal Isuan min rawn zirtir taka te kha Pathian leh lei mihringte sual pumhlum leh fel pumhluma kha a thisena min rawn tlanna avanga mi fela min rawn puanna tak tak Lalram lut tur khan, chutah chuanin amah chauh khami a luh theihna awm si a kha. Tun hunah la luh theih si loh lai takah khan, khami a luhna tur kawng rawn puang chhuak leh tu tur Lal Isua Kristan min rawn zirtir vek tawh, mahse khawvel sakhuana ina thih hnu vanram anga a lo sawi bo tak vek si, mahse he taksa nena luhna tur, tlanna famkim luhna tur ni si a kha. Tichuan, mi hausa pa chuan, "Ka pa Abraham, ka unaute, leiah khan chutiang mi chu an la awm, hetah hian an lo kal ve lohna turin zuk hrilh tir rawh," te a ti a, a ti a, a ngen ta nih chu. Chumi a ngennaah chuan ṭhahnem ngai tak khan a ngen fan fan a. Chumiah chuan ti hian, khami tehkhin thuah khan Lal Isuan ti hian a sawi ta a. "Ka fapa, nangin i dam lai khan thil ṭha i chang a. Chutiang bawkin Lazaran thil ṭha lo a chan kha hre ta che. Nimahsela tunah zawng, tunah ani zawng hetah thlamuang takin a awm a, nang zawng i na a nih kha. Heng lo pawh hi heta ṭanga nangni hnena kal tum te chu an kal theih lohna tur leh tumah khata ṭanga keini hnena an lo kai theih lohna turin keini leh nangni inkarah hian leikak nasa tak siam tlat a ni," a ti a. Abraham erawh chuan, "Mosia leh zawlneite an nei alawm maw?" A hnuah khan, "Chutiang a nih si chuan, mitthi nangmahni zing aṭang khan zuk hriattir hram rawh u, heta an lo kal ve theih lohna turin," a ti a. Chuan Abrahama chuan ti hian a lo chhang leh ta a, "Mosia leh zawlneite an nei alawm, chung mite thu chu ngai rawh se," a ti a. Tin, ani chuan, "Ka pa Abraham ni lo ve, mitthi zinga mi meuh an hnenah kal zawk sela an sim ang," a ti ta a ni. Mitthi zinga mi kha meidil hremna hmun leh vanram thlarau chawlh lawkna mai mai kha maw, vanram tak tak la ni lo, Abrahama ang chhungah lo chawlh lawkna kha, kha mi meuh hre tawh mitthi thlaraua kha, mitthi zinga mi, mitthi zinga mi meuh an hnenah kal zawk sela an sim ang. Kan hrethiam em? Vawiinah chuan mitthi zingah, hei, kan ramah hian a mak hi ka tia, ka ngaihtuah ṭhin a. 2003, 2004, 2002, 2000 kum vel bawr chhoah te pawh khan hei, revival ah khan a awm, hremhmun hmu thei te an awm kha maw? Chuan vanram fang te pawh khan awm kha maw? A mak hi ka ti ṭhin a. Kan Pathian thu hriat dan a hi. Hremhmun te khan fang a, an fang chanchin te khan sawi a. Meidil chanchin te pawh an sawi a, tian vanram chanchin te pawh an sawi ṭhin. Mahse, Lal Isuan tehkhin thu a rawn sawiah hian, mitthi zing a mi meuh an hnenah kal zawk sela an sim ang a tih hian, Mosia leh zawlneite an nei alawm. Ti tlat mai nih chu. Mosia leh zawlneite kan nei a. Chuvang chuan, chung zinga mi thu an awih loh chuan, mitthi zinga mi pawh zuk kalin zuk hrilh mah sela an awih tawp lo vang, a ti daih mai nih chu. Mahse, vawiin kan khawngaihna chanchin ṭha hi chuanin tunlai kan khawvel hun hmawr tawp kan han tih chuan, mitthi zinga tho leh chanchin puan te anmahni an thi tawp tawp si lo va. Khatiang vel te kha kan zawng ṭhin a nih chu. Kan bang bo tlang hi ka ti ṭhin lutuk a. Chutiang aṭang chuan mi tam tak kan hriatna kan in um bo tir a ti khan, an khal a ti khan, heti hian imagination, ngaihruatna thil kha nasa takin kan chher chhuan a. Chutiang ramah chuan kan rin te pawh a vak vel a. Chutih lai karah chuan khawvel thilah Diabola malsawmna um reng rengin kan tlan bawk sia. A tak takah chuan vawiin niah hian mitthi zinga mi pawh kha lo tho lehin he chanchin hi sawi mah sela, a awih lo tura chuan an awih dawn chuang lo nih chu maw. Kan awih chuang dawn lo. Chu chu ni mihring nihna chu. Kan awih dawn lo. Vawinia hian he Lalram chanchin pawh hi maw, kan ṭhahnem ngaihna hian, he mite pawh hian awih ve sela. Kan ṭhahnem ngai lutuk a, ka pa Abraham. Aw, hrilh rawh. Maw, khatiang tluk khan kan thlarau kha kan sawr ṭhin a nih chu maw. Aw, ka chhungte hian hre ve hram se. Lalpa hriatthiam tir. Aw, an tan hian chaw thla thum kan nghei teh ang pawh ti la, nghei ang mah la an hrethiam dawn chuang lo nih chu. Hrethiam lo tur chuan an hrethiam dawn chuang lo. Pek tir am a nih chu. Vanram thuruk chu pek tir am a ni tlat a nih chu. Chumi ni vang chuan vawinia hian mitthi zinga mi pawh rawn tho leh mah sela, a awih tur a te, a lo pawm tur a te chuan zawlnei te an nei lawm, a tih mai kha ni ta nih chu. Chuvang chuan vawinia hian tute nge zawlnei chu tih te pawh kha kan hriat a lo ngai ta zel ta a. Tunah hian hun hnuhnung kan lo thleng chho ta a. Pathian hmasanga thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawlneite a thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapaah chuan thu a sawi ta. Chu mi chu engkim rochungtuah a ruat a, chu mi pawh chuan khawvel te a siam a. Ani chu ropuina eng leh a tak anpui ngei leh ama thil tih theihna thu a engkim tungdingtu niin sual te a tlanfai hnuin chung lama ropui bera ding lamah khian a han ṭhu ta a, ti ta nih chu. Chuvang chuanin vawinia hian mitthi zing ata rawn tir leh pawh ni sela, a nih loh leh vana vantirhkoh te pawh rawn tir leh pawh ni sela an awih lovang a tih tawh hnuah khan zawlneite thu a sawitu khan heng ni tawpah hian fapa hnenah, keimahni hnenah fapaah chuan thu a sawi ta. Chu chu Lal Isua Kristan thu a rawn tlangaupui a kha, Pathian nena kan inremna leh kan inlungrualna tur, sualna avanga Diabola thil tih theihna, Diabola hnathawh zawng zawng avanga mihringte hnawhchhuahna ram ata a lak luh lehna tur rama min rawn tlantu thu a kha vawinia kan sawi hi ni ta a. Chu chu Fapa Isua Krista chuan chiang takin lan chhuah tirin a awm tawh a ni. Chu chu, chung ni tawpa Lal Isua Krista in leilung a rawn rah laia a thu rawn hrilh a kha ni ta a. Tichuan Jentail te zawng zawng, hnam zawng zawng tan kawng hawnin a lo awm a. Kum 2000 vel a lo ral dawn tawh a chuan vawinia hian heng ni tawpah hian chu Fapa Isua Krista thu bawka chu vawinia hian kan sawi leh ta nih chu. Chumi meuh awih lotute tan chuan a buaithlak tawh ang. Amaherawhchu vawinia hian kan Pathian hian engkim hi tian a lo zar zawm vek a, lo dawh zawm tawhna kawng thuah hian Fapa Isua Krista meuh a thu rawn puan chhuah te awih loh tawhna ruam aṭangin hnam dang khawvel hmun tinah Jentail te ram zawng zawngah te chi thlah hnam a zawnnaah hian he Lalram lut tur erawh chuan khang zawng zawng awih lohna ata a kha amah leh amah avanga chu Lalram lut tura a lo duan tawh lawkah chuan hei keini hnam te pawh hi vawinia chuan a thukawltu min nih tir ta a. Chutah chuan chu Lalramah chuan min hruai luh a lo tum ta a. Tun hma zawng zawng kan chanchin ṭha hriat leh Pathian thu kan lo hriat dan a kha Lalpa Isua Krista thu dik tak leh amah nihna dik tak aṭanga inpuanna, thlarau aṭanga hriatfiahna ni lovin, khawvel mifing tena an lo ziah chhuah leh an lo sawi sawp tawh theology aṭanga hria kan nih avang zawkin, chung zawng zawngah chuan kan hriatna zawng zawng kha vawinia hian thlak thleng a lo tum ta a, chumi ah chuan keini hnamte hi a Lalramah min seng luh a lo tum ta a. Heng zawng zawngah hian keini hian kan phu ta e, kan phu avang a ni e tih lam a ni lo va. Israel hnam rem beram bo Ephraim Israel kan ni e tih lam pawh a ni lo va. Tichuan, Joseph Israel hnam kan ni e tih lam pawh a ni lo va. Engkim maiah khanin nia kan lo inhriat ve ram zawng zawng, kan lo buan ve tawh ṭhin ram zawng zawngah khan chumi kan nih avang chuan kan ni e tih lam pawh kha a ni lo. Amah leh amah avang ngawtin ama ropuina leh a thil tih theihna, a chatuan remruat ropuina leh lalna leh thuneihna puan chhuah a tarlanna tur kawngah khan vawiinniah hun hnuhnungah a thukawltu leh amah chauh Pathian a nei hnam, sakhuana aṭang zawng zawng a teh a, amah chauh Pathian a nei hnam kan lo nihna avang zawk khan, phu loh hmangaihna avang zawk khan, ama ropuina tarlan a duhna avang zawk khan, vawiinniah hian keini hi chung zawng zawng changtu atan chuan min ruat ta tlat mai nih chu. Hemi thu hi lawm kei chu mak ka ti ṭhin a maw. Phu loh hmangaihna kan tih hian a hrilfiah thiam lo nih chu. Mihring ram aṭangin Ephraim kan ni a, tichuan Ephraim-in kan tho leh ang. Joseph Israel kan ni a, chutiang aṭang chuan ram luah tur thu kan nei ti a maw. Khatiang zawng zawng kha a ni lo. Pathian hmangaihna leh a hnam thlanah kan inchhut luhna leh amah chauh kan Pathianna kawnga tia min chhum hmin zelna tur kawnga min hrualna tur ramah erawh chuan kan lo buanna tawh zawng zawng ram leh thlarauin a min lo hrual tawhna ram zawng zawng kha amah pawn min pawm sak vek a, min hre vek, min hriat sak vek. Chung aṭang chuan ti hian amah chauh Pathianna kan thinlung zawng zawngah, kan rilru, kan ngaihtuahna leh kan thlarauah min nih tir ta nih chu. Mahse chumi aṭang chuan vawiinniah hian Israelna kan han tih ringawt pawh hi, Israela kan harh chuan chuta aṭang chuan ram kan luah ang kan tih pawh a ni lo. A ni lo zel a nih chu. Engkim mai hi a ni lo zel. Maw? Chu chuan keimahnia chakna leh harhna pawh min pe dawn lo tih te chu thuthlung mite hi a hrechiangtu kan nia lawm. Israel-ah kan harh phawt loh chuan Israel-a harhna aṭangin kan hnam min chawi chhuak dawn kan nia. Israel-ah chuan kan harh thei reng reng lo nia. Kan harh thei miah chuang lo. Mahse, aman, amah leh amah avang chauhin, keimah leh keimah avang chauhin heng thil te hi ka ti dawn a ni tih kha. I thuthlung avang ni lovin, keima thuthlung avang zawkin. Nangma thuthlung avang ni lovin, i hnena ka thuthlung chu ka ti nghet ang, a ti leh mai a. Chu zel chu ni ta nih chu. Chutiang em em a hmangaihna leh duhsakna leh lainatna leh khawngaihna nasa chu khawvela Pathian dang zawng zawng hian an nei ve phak lo. Kan Pathian hian chu chu a hun biruat ang zela chu hnam lo dai diktu, he hnam a lehkhabu leh amah chauh Pathian a neitu leh ram luah tur thu pawh lo phur ve ṭhin a, lo buan ṭhintute, khang mite chauh lo kha chu neih chhun a nei leh ta si lo nih chu. A neih chhun kan inṭawm lai tak hi a pawimawh nih chu maw. Kan inṭawmna lai tak hi a pawimawh. Keini hian a lehkhabu aṭang leh kan hriatna zawng zawng aṭangin kan Lalpa leh kan Pathian tia kan lo awih ṭang ṭangna ram aṭangin, tikhan amah lo Pathian dang kan neih ve si loh avang khan, ani pawhin vawiinni khawvelah hian zawng zawng mah rawh, in hmu tawh ngai lovang, he Zo hnahthlak ang hi a awm pawh an lo la awm leh tawh ngai bawk lovang. Chu chu tunlai khawvel technology leh finna hian chu chu a hril chhuak a, a phawk chhuak vek tawh. Chuvang chuan vawiinnia kan inṭawm awm chu amah pawhin a chhungkua, ka chhungkaw neih chhun a tih theih tura hnam a buatsaih awm chhun kan ni tlat bawk sia. Chu kan neih inṭawmna lai taka chu, chumi avang chuan a ropuina puan chhuah nan he hnam hi a hmang dawn a, a hmangaihna leh a thil tih theihna, a ropuina zawk hi a van nasa em aw ka ti ṭhin a. Kei pawh hian ka ngaihtuah ṭhin, a va mak em aw, Lalpa vawiinnia hianin tun hma zawng zawng te pawh khanin keimah hian rinna nen tikhan ka lo buan ve ṭang ṭang che ka lo ti ve ṭhin a. Mahse chu pawh chu engmah chu a lo ni chuang si lo ni ka. A chang chuan a nuihzatthlak a maw? A chang chuan mittui tla a ṭahpui tham pawh ni bawk a. A mak lutuk heti lai thil hi chu. Bel chiang ro. Pathian sawmin, Lalpa Isua Krista thlarau sawmin han bel chiang tak tak teh u. Hetlai hi chu a mak a nih. Sawifiah theih hi a thiam, vawinia hian sawifiah thiam theih pawh hi ni lo. Chuvang chuan kan inkara tilaia leikak thuk tak ang a tih a pawh kha, khati lai zawng zawng dawh zawma tlan luhna lai taka kha rorelna fel, amah chauh a lalna ram, lalram, amah ina min rawn zirtir Pathian lalram a tih rorelna lai taka kha, chumi lai te chu a cross thil tih theihna rawn inhun chhuahna tur leh rawn tarlanna lai taka chu ni tlat mai nih chu. Chu chu khawvelin hria seng, hmufiah ni seng chuan hmanah khan a ti daih tawh tur a nia. Mahse, a ti lo zel a, an hmufiah thiam lo zel a, amah kan Lalpa Isua Krista in chu lo chu a hmu a, a thukru a tia, hnam te kha min thukru te te a. Tichuan chu rorelna pawh chu, chu lalram kalkawng lai taka pawh chu tuikep lung nena rawn tehkhin a kha maw. Tichuan a hmu a, a thukru a, a neih zawng zawng a hralh a, chu tuikep lung chu a lei a, mahse a thukru a, a ti zel, thuruk zel khan a tia. Ngatinge thuruk zel? Ngatinge Lal Isua hian a thukru a tih zel? Mosia lehkhabuah chuan kan hmu a, Mosian thil thup te hi Pathian ropuina a ni. Lal Isua Krista pawh a ropuina kha thil a thup thiam kha nih chu maw. Thil a thup thiam, a thup zel, tehkhin thuin thu a sawi a, mahse a thup leh zel a. Thil thup te hi Pathian ropuina a ni. Amaherawhchu thil thup te tih lan kha, thil thup hai lan chhuah lehna kha maw. He thil thup te tih lan erawh chu keimahni leh heng dan zawng zawng te hi kan zawm theihna turin keimahni leh kan thlahte ta kumkhua a ni, tiin Mosian a lo dah tawh ta a. Chuvang chuan heta Abraham aṭanga a thutiam kal zelah khan Krista Isua a hrin thar a hnam a buatsaih thar te, hnam lo la piang, engtin nge kan tih kha? Hnam siama awm tur chuan Lalpa chu an fak ang a tih, hnam siama awm tur te tana a lo dah kha. Chung thil thup, thuruk a awm te hai lanna chu keini leh heng dan zawng zawng te kan zawm theihna tur, chu lalrama kan luh theihna tur chuan keimahni leh kan thlahte ta kumkhua a ni tiin a lo dah a. Tichuan Thufingah leh Samah chuan thil thup te hi Pathian ropuina a ni. Thil thup te tih lan erawh chu lal ropuina a ni, a ti ta nih chu. Lal, vawinia hian ram lan hmain lal a lo lang ang, kan ti ta bawk a nih chu maw. Kan fakna hlaah kan lo sak ṭhin a kha, ram lan hmain kan lal chu a lang ang a, kan ti a mi kha, engtin nge kan tih chiah kha? Lang tur a ni maw? A uma chhung hian sa se chu thiam deuh hlek tur a ni, kei ka sa thiam vak ṭhin lo. Ram lan hmain kan lal chu lang tur a ni. Vawinia hian ram chu a la lang lo. Heng thil thup te, thil thup zawng zawng tih lan erawh chu lal ropuina a ni. Kan Lalpa Isua Krista rukru anga lo inlarna lal, lei leh van Lalpa kha a lo lang tawh a, lei miten kan chhiar thiam lo mai mai alawm. Chuvang chuan a chatuan remruat thuruk kha vawiina kan puan mawlh mawlh hi a nia. Lal chu a lo lang tawh alawm. Lal lo langa hi vawinia kan chhiar thiam lo a nih hi. Thuthlung mite ngei ngei hi chu lal chuan thawhpui atan a rawn sawm a, chu leikak thuk tak lak aṭanga min then kai turin emaw kan zawhna tur chu cross thisen thuthlung chiah kha, cross tlanna thisen chiah kha a ni. Chumi aṭanga kan luhna tura chu lal chu a lo lang tawh vawinia hian tih hi vawinia hian hetlai hmunah hian kan sawi duh a, lal a lo lang tawh. Zoram khawvel leh thuthlung miten kan hai tlat mai nih chu. Vawinia hian khawvel rorel thua leh sual thua leh fel thua thiam loh hriattirtu, chu chuan an thiam loh a hriattir avanga vawinia a lalram zawk, felna leh Pa nena inremna zawk thuthlunga, thisen thuthlunga, ama lalram chatuan remruat a rawn hun luhna tur kawng thu kan rawn au chhuah hi chu lal lo lang rukru anga lo kal chuan a rawn puan chhuah a ni. Chu chu vawinia hian kei pawn ka sawi ṭhin. Lalpa Pathian chuan keimah leh a thlarau min tir a ni ka ti ṭhin. Ngahnge lal lo lang chu kan hriat thiam miah loh. He lal lo lang hian thil tih theihna famkim nen khawvel lal zawng zawng hi a tu dai dawn. A tu dai vek dawn, chu chu kan hriat a ngai. A democracy vote kan thlak leh ngei anga chutiang khatiang tih mai mai ni lo. A awm dawn lo. Mihring ram a ni tawh lo, vawiin nia kan thusawi hi. Kan Lalpa leh a thlarau chuan a hnathawh zawng zawng Pa ina a chatuan remruat a ti hlawhtling tawh dawn a. Chutah chuanin heng lal zawng zawng te hian kan rawng an bawl tawh zawk dawn alawm. Vawiin nia hian thuruk Vawiin nia khawvel politics leh sakhuana tlangdung aṭanga khawvel kalphung anga lalram din leh kan tumna zawng zawng ram vawiin nia an lo phurna leh an lo inchawh nun vena ram zawng zawng hi maw? Nakin lawkah chuanin hriat tur in hre tawh lovang. He lalram hi a kal zel dawn. Lalpan a ram a din dawn, chu chu ni tawp mai nih chu. Lei mite dan ang ni lovin, 666 mihring number kan tih paruk, hun ruk number a ni tawh lo, vawiin nia hian kan Pathianin a duh a chu a ti hlawhtling tawh dawn a, a thu ang zelin lei lalramah. Vawiin nia chumi a thu tih hlawhtlinna tura hnam, lalram, lehkhabu kawltu leh chumi a amah Lalpa ti ṭhintu hnam a chu a lawm a zawn mai chu. Lalpa Pathian chuan, amah ṭihtute, a hming lamtute, Lalpa tia kotu hnam a kha a zawng a. Khawvel hmun tinah hian vawiin nia a mit kha a leng ruai ruai ta ti khan a zawng zel a. America ramah a hmu lo a, China ramah a hmu lo va, Russia ramah a hmu lo va, Australia a hmu lo va. Chuvang alawm Australian nu te pawh kha, hmannia te pawh kha sap nu lo kal kha maw? Tunge ni kha? Margaret, eng ni? Margaret Crossing te pawh an lo kal kha maw? Khuti lai ramah khuan a thleng dawn lo va, an mang angin khati lai ram thlenna tur khan zawng alawm. Maw? Europe ram aṭang te pawn an lo kal ṭhin. Tichuanin America ram aṭang pawn, Israel ram aṭang pawn, Jonathan Cahn te pawn lo kal ṭhin kha. Khawvel hnam tina he ram chanchin ṭha, thlarau lama dawngtute hi Mizoramah hian an lo kal ṭhin alawm. He hnam hi alawm, hun hnuhnungah a lalram lo pian chhuahna tur, a chatuan remruat tih hlawhtlinna tur, an mang an tawp a. Margaret Crossing phei kha chuanin inlarna te kha hmu maw ni, hman deuh khan. Vantirhkoh Gabriela ang deuh mai kha tian Mizoram chung zawnah hian a awm te kha tia. Khang zawng zawng kha a tak nge a lem pawh kan hre lo. Mahse, heti lai chhungrilah hian, heti lai hian thlarau inpuanna kha eng emaw chu an dawng ve a. Chung avang chuan Mizoram a hnam pumpui a Zo hnahthlak hnam zawng zawng Lalpa Isua Krista chauh chu Lalpa a ni titu hnam hnenah khan an rawn kal mai lawm. Chung thu an thil dawn te chu an rawn puang mai lawm. Mahse, khati laia an rawn puan avang a tia, hlim deuh a tia lo lampui a khatia, inawih tlei ringawt kha ni lo. Rik bung bung hetia lo inawih tlei lampang kha ni lo. Chu kan Lalpa ina a lalram rawn dinna tur leh a lalram din dan tur kalphung zawng zawng leh a kawng te leh a nih dan tur hriatfiah kha lawm pawimawh chu. Chumi aṭanga lalram lo piang chhuak tur zawka chu a pawimawh. Hetia khati lai vela eng emaw rau ruai lai a tak ram thleng si lo laia inpuanna leh khatianga eng lo vel kha zawlneiten an rawn puan te kha a dik vek ang, a dik pawh a dik vek ang. Mahse, a tak ram rem fel kha lawm pawimawh. Chuvang chuan khati lai ram awm si lo va. Khati lai eng emaw vel a theh hlem vel a tia lo inawih tlei vel ringawt kha kan duh tawk leh si chuan engmah a ni lo. Chuvang chuan vawiin nia lei kak thuk tak min daidantu kalkanna tur zawka erawh chu Lalpa Isua Krista cross thisen tlanna avangin aman rorelna vana min an tih ang le min kan tih dan tur kawng kan hnathawh dan tur government a nih chu. Vana thuneitu sang ber, lal ber a nia, leiah pawh thuneitu sang ber a nih ṭhin lai khan, leia thuneihna zawng zawng kha Diabol hnenah kan pe ta si a. Chu chu chhuhsak lehin Lal Isua Kristan a thisenin min rawn tlan a, tichuan a van rorelna dan ang kha Lal Isuan min rawn zirtir leh ta vek a, chumi nena van dawh zawm leh mai kha a nia. Chu chu lam cross thil tih theihna chu, cross tlanna hlu chu, chutah chuan cross tlanna hlu chu a awm. Chuvang chuan chumi kawnga a tak tak ram dai lut tura vawiin nia min buatsaihna, hnamte min buatsaihna hi hrethiam turin kan rilru kan ngaihtuahna te pawh khati lamah khan ṭhang sela. I sap nu an nih avanga an thu rawn puana kha ram thar pianna tur a ni miah lo. A rawn puan nasat em avang pawh khan, a ngaithlatu kan tam em avang khan ram thar kha a piang dawn miah lo. Chungte chu kan hre lo a, kan bawh luai luai, kan um a ti khan. Lalram lo pianna tur chu rorelna system a lawm. Khawl, rorelna khawlah khan lawm. Chuti lai Lalram rorelna chunglam nena thawk dun tur Lalram remfelna chuan, chutah chuan a lalṭhutthleng nghahchhanna chu rorelna fel a ni ti leh mai a. Chu rorelna fel a chu thupuanah kan hmu a. An lallukhum te an dah thla a. Lalpa Isua Krista hnenah pekin a awm leh a. O Sovereign Lord, Lalpa chungnung ber, nang chuan lei leh van i siam a, leilung zawng zawng pawh i siam a, leilung zawng zawngah hian chungnung ber Pathian i ni tiin an lallukhum te an dah thla a. Chuta tang chuan ama thu ang zela rorelna turah khan chumi rorelnaah chuan a lawm, van leh lei inzawmna tur chu awm. Lam luih luih pui emaw, thu ngaihthlak a zim luai luai emaw, mite hriat theih tur a, mitena an ngaihsan leh, mitena an lo en vel a, aw, a va ropui tak em, an tih ringawt a tawp tura program siam kha ni ve tawh lo a, a tak tak ram zela kha nih chu maw. Khatlai khan a lawm ram chu a pian dawn. Chu chu kan hriat thiam a lo ngai ta a. Chuvang chuan vawiin niah hian thil reng reng a lo inrem felna turah khan kan rilru, kan ngaihtuahna awm sela. Heti lai emotion a hlim hlut te inchawh hlim velah khan, khatah khan a tak ram engmah a awm lo tih kan hriat a ngai a. Vawiin niah hian thil hmuh theih la ni miah lo a kha, engineer pa chuan ti hian a ngaihtuahna, a ngaihruatna khan thil kha a ngaihtuah chhuak ta a. Tikhan inchhawng mawi tak emaw, khawpui mawi tak emaw, eng emaw thil kha a ngaihtuah ta a, chu chu ti hian a ziak a, a design a pianzia tur ang te a ziak a. Tichuan a ziahah khan a design tur ang, a structure a pianzia tur ang an ziak a. Khang material te pawh kha an chak dan tur te, an tlo dan tur te kha mathematics hmangin tikhan a chhut chhuak zel ta a. Tikhan a chawk a chawk a. Chuti nih chuan hei hianin kum 50 emaw kum 100 emaw a daih thei ang tih te nen. Chuan chutiang material chu hmang ta ila kum 50 daih tura khan kum 200 vel a lo daih ang tih te. Tiang khan material chi hrang hrang te kha a thlan tura kha siam ta nih chu maw. Chu a thluakah khan hriatna a awm a nih chu. A ngaihruatna zawng zawng kha ti lai hian a awm a. Chu chu mifing engineer chuan tikhan paper-ah a ti a ti a. Tichuan a formula te nen tikhan a chawk chhuak a. Chuti nih chuan heti lai hemi thing ai chuan thir, thirah pawh chutiang ang chi tikhan chi hrang hrang kha tikhan a en a. Hetah hian a tlo ber ang, hemi nen hian a infit tawk ang tih te kha a siam zel a tikhan a chawk chhuak zel a. Chung zawng zawng a chu tikhan paper-ah a dah ta a, chu chu engineer plan a ni. Mahse, chung zawng zawng a chu thil siam tawh sa, Pathian thil siam tawh sa material aṭang khan, thil awm tawh sa aṭang khan a rawn la lut ta tikhan, pawisa tam tak pawh sengin tikhan khami anga kha, tikhan a siam a siam a tichuan, a tawpah chuan a tak ram a lo chang ta a nih chu maw. Tilai ngai a thluak a kha. Chung zawng zawng lo pian chhuahna chu sawrkar plan-ah khan a awm vek vang a nih chu maw. Sawrkar khan a policy-ah khawvel development leh kalphung dan tura thil ngaihtuah chhuak thiam te, khatiang mite kha, khatiang zawng zawng kha a chakna thahruiah a hman avang khan chung thil lo la awm ngai miah lo a chu engineer chuan a ngaihtuah chhuahna aṭangin tikhan a rawn ngaihtuah tikhan a si tia, tichuan a takah a lo chang ta, hmuh theih, khawih theihin a lo chang ta nih chu maw. Chu chu tunlai kan khawvel hmuh hi ni ta nih chu. Chu chu khawvelin a finna leh thiamna a pek aṭanga thil awm miah lo awm a lo awm tirtu chu nih chu. Kan hrethiam em? Sawrkar plan-ah a khan a awm vang a nih chu. Sawrkar project vek a nia. Tichuan kan Lalpa Isua Krista leh kan Pathian chuan vawiin nia hmuh theih a awm miah lo zawng zawng a hi maw? Mita hmuh theih miah lo zawng zawng kha aman a siam vek tawh nghe nghe kha. Chu chu rawn hun luah tum a, mahse a plan kengtu sawrkar kha awm ta lo nih chu. Sawrkar plan aṭang khan chung chu mipuiah khan nunphung te a lo dik ang a ti khan khatiah khan tian khata mi khatian a rawn hung chhuak leh mai dawn alawm. Engineer te engineer alawm kan Pathian hi. Architect te architect. Ni leh thla arsi zawng zawng te pawh khi ama design chhuah vek alawm. Leilung pawh ama design vek alawm. Tichuan i taksa peng hrang hrang hei thisen zungzam te maw? Tilai nerve te doctor ten an zir vak vak hi maw? Doctor te aiin kan Pathianin a design tu khian a hre zawk. Nunna tilaia kan nunna kan tih lai tak pawh hi doctor ten a awmna lai an hre miah lo. Hnuk a chah dawn pawn nunna kha hui dah let leng tui dawn pawn an hre miah lo. Mahse kan Pathian chuan a hria lawm. Engkim hretu khan a design plan na kha hun luah a duh a. Chu chu sawrkar thuneihna aṭangin alawm hun luh tur. Sawrkar plan-ah khan a awm a ngai lawm. Sawrkar plan aṭang lo chuan engmah mihring rama tih theih hlei nem. A nih leh maicham va siam ta vak la, kan Pathian plan zawng zawng kha hun luh tum la, a theih dawn reng reng hlei nem. Kan fail tawh lawm. Kum hei leh chen kan lo um tawh a, kan lo check ar bawm tawh a maw? Kan lo ti tawh ṭhin, a tak ram a thleng lo. Sawrkar plan aṭang zelin thil hi a thleng ṭhin. Chu sawrkar plan chu kan Lalpa Isua Kristan a plan lalram ropui lutuk a kha Eden huan bawhchhiatna avanga lak bo tawh rawn hun luh lehna kha maw? Chu sawrkar plan-ah a awm ang a, rorelna chu a kokia a chuang ang tih lai taka kha a pawimawh ta nih chu. Rorelna kha a kokia chuan chuan khang plan zawng zawng kha Jerusalem thar vana mi ka pa khua, ka pa khua a tih kha maw? Kha kha leia lo chhuk thla ka hmu a tih pawh kha khawpui ropui lutuk a nia. Vawiin nia kan khawpui hei politics khawvelah chuan khawpui chhe deuh min pe a, kawng te pawh chhe em em a, tiang zawng zawng hi. Mahse heng zawng zawng ni lo hian ama plan chhuah kha min rawn hun luh sak zel dawn. Government a nih chu maw? And the government shall be upon his shoulder. Sawrkara kha Pathian plan a kha, Pathian chatuan remruat, kan Pathian vision a kha a tih hlawhtlinna tur chu Lal Isua Kristan lalram rorelna fel, a lalramah chiah khan, chutah chiah chuan min rawn pe dawn. A thisenin a tlan vek tawh. Kan tan, kan fel emaw, kan phu vang em em ni lovin, amah leh amah avang zawkin chu chu min rawn pe tawh dawn. A ropuina zawng zawng hun chhuahna turin chu chu min rawn pe tawh dawn a. Chumi kawng thuah chuan vawiin nia hian keini a koh leh a thlan, chumi a, a thawhpui tur ni tura min lo kohna lai te hi a ropui em em mai nih chu. Chu chu kan hrethiam ta lo va. Kan rawn au tirh khan, a dar leh a dar lo lam pawh ni chiah lo te pawh kha, tul khatah min thil vek an tia. An lo la na em em a ni lo. A dar an tih lo avanga Lalpan a thawhpui tur mi ropuia a lo serh hran tawh number zawk khan a chungnung lutuk maw? Ka lai khan chhiar thiam lo ṭhin a. Vawiin nia thuthlung mite pawh hi vawiin nia a thawhpui tur zela kha vawiin nia Lalpan a zawn a ni. A thawhpui tur, a leilung bikim remfelna a rawn awm hunah chuan a ropuina a rawn lang dawn. Rei lo teah thla pawh hi tunah hei June thla a lo ral ṭep a, July thla. August thlaah chuan chawlh lai lawkna te kan nei ve ang a. Keini pawhin tuna kan program kal lai kan thlak thleng tawh ang a. Mahse kan hma tih tur la awm, a la awm ve a. Vawiin nia kan tih dan phung ni miah lo hian. Khatiang ni chiah si lo kha tih tur kan la nei ve la kan ti mawp mawp ang a. Chutih lai chuan Pathian pawhin a thil tih theihna a rawn lantir zeuh zeuh leh tawh ang a. Chuan September a lo inhawng chho ang a ti khan. Ti khan. Lei leh chung lam leh lei lam kha ti khan. Ei, eng nge ni kan ti ang aw. Buh kan deng a kan inruan ang deuh khan maw, kan inruan dawn nih chu maw. Lei leh van kha kan inruan dawn a nih chu. Buh kan deng a tian pakhatin tian a deng a, hetah pakhat zawk a lo ṭang ve bawk a tian inruan kha kan hriat tiraw. Khami inruan ang deuh khan September aṭang chuan a kal tawh dawn. Lei leh van hian buh kan deng ang, kan inruan sauh sauh, kan ti sauh sauh tawh dawn. Chu chu ni mai, a ram a lo thleng dawn. Chu zawk chu a ni. Kha leikak thuk tak kan tia pawh kha khawvel finna chuanin dimension tiin a sawi daih a. Chu dimension luhna zawng zawng chu khawvel finna in a dap chhuak tawh a. God equation an tia, Pathian formula te an tia, an duang chhuak. Mahse khat aṭanga luh thei ni lo. Krista thisen a tlang ṭang chauhin. Chung God equation zawng zawng a pawh chu leilung finna number a engineering a te, science a te, kei pawn ka lo zir vek tawh. Ka hre em em heti lai hi chu, ka hre fiah lutuk. Mahse Lal Isua Krista thisen a tlanna chauh a luh tur a ni tih pawh hre fiah tu ka ni. Khati lai ram zawng zawng kha. Vawiinah hian, hmanniah khanin news-ah khanin, India ram news-ah khan kan sawi leh lawk ang e. Heti lai te hi sawi a chak awmin ka hria. Elon Musk, tunlaia khawvel thiamna mi changkang tak mai, thla ah pawh khian second 3 leka thla leh leilung tia up down thei tura khatiang inkalpawh theihna tur hmuchhuaktu an tia kha Elon Musk-a kha engineer bawk a nia. Chu chuan tunah hian India nena agreement te an siam a. India ramah pawh hian leihnuai train inkalpawhna te leh khatiang chi hrang hrang kha duang turin tunah hian agreement an rawn siam thu te kha an rawn tarlang a. Kan hrethiam em? Khawvel technology changkang ber tawh a nia. India ram nen pawh agreement an siam a, an inti thei ve em em a. Chungah te chuan hei kan ram politician ho te pawn khatiang policy duang zawng khan, khatiang eng zawng zawng khan an ti ve ṭhin nih chu. Kumin April thla em mawni ka sawi tawh kha aw, YouTube-ah pawh ka sawi lang tawhin ka hria. Elon Musk, you are dead ka tih tawh kha. Khang Elon Musk-a a thiamna zawng zawng, technology a rawn hun zawng zawng kha maw, mitthi thu vek a nih, mitthi i ni tihna a nih chu maw. A chhan chu Krista thisen a tlanna thuthlungah khan he lalram hi a piang tawh dawn. Khawvel thiamna khawp tuna khawvelin a changkanna theih tawp a zawn hi maw, kan politician te, India ram politician ten an ngai ropui lutuk. Tunah hian BJP Modi-a sorkar khuan a leh pek lalram an Hindu lalram tundinna hmanraw pakhat atan chu Elon Musk a thiamna leh technology chu India ramah lak luh a tum a nih chu. Chumi hmang chuan India ram zawng zawng mipuite rilru leh ngaihtuahna leh finna kha hneh a tum a. Mahse he lalram aṭang hian maw, kha aia turu zawk daih kha, mass transfer an tih zawng zawng engkim, natural law zawng zawng pawh dah nil ṭhakna, scientist zawng zawng dah nil ṭhakna thuruk kha he kan Lalpa Isua Krista thu-ah a lalramah hian a awm vek. Chu chu khawvel finna leh science-in a zawn zawng zawng hi a ni tih hi a hre chiangtu hi keimah ka ni. Science leh technology-in a formula duan chhuah dan leh a ram zawn zawng zawng leh tunlai khawvela technology changkanna ber a rawn duan chhuah zawng zawngin a zawnna chu kan Lalpa Isua Kristan lalram min tiam tho hi a ni. Chu chu ka hre chiang lutuk ringawt. Chuvang chuan ka hre chiang lutuk a. Chumi avang zawka heng thu zawng zawng pawh hi huaisen taka sawi ngam ka ni. Chuvang chuan Elon Musk-a te kha maw, an nil lutuk, an nil lutuk, an te nau lutuk tihna a nih chu. Khawvel mi ropui te hi vawiin ni hian an te ngawih ngawih Lal Isua Krista lalram thu-ah hi chuan. Mahse vawiin ni hian a ngaithla duhtu leh hriat chian duhtu leh a zawntu te number te hi en teh u le. Khawvel finna leh ropuina tlang aṭang kan teh chuan mi te te kan nih hi. Mahse kan ropui dawn. Lalpan thil awm lo te nen a thlang a. Thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lama thlangtu kan Pathian hian thutak leh paihthlak a kha a chawi sang tawh dawn a. A zawntu mihring te pawh hnuaihnung taka mi kha hetah sang taka a dah tawh dawn zawk a ni. Kan Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiin ni-ah hian hetlai Thenzawlah hmannia program te min lo buatsaih sak tawhtu kan nu leh kan pa te, tilai hmuna kan rawn kal hian khawvel hi vawiin ni-ah hian a tlawm dawn tih hi in rilru, in thinlung, in ngaihtuahnaah hian lo ringhlel ngai suh u. Kan Lalpa chuan tu pawh amah ringtu chu a mualpho lo ang a ti. Tu pawh tih hian a huam zau khawp mai a, sawifiah pawh ngai lo ang. Amah ringtu kha ni mai. Amah ringtu. Chuan rinna chu hriatna vanga lo awm a nia ti leh mai lo. Ni mai lo mi. Hetia var insawr binga rin chiam lam kha sawi lo ni chu maw. Hetia a tuk ti tia u tia va ṭawngṭai kha tia rin chiam pawh kha sawi lo ni chu maw. Rinna chu hriatna aṭangin alawm. Chu hriatna chu Krista thu aṭangin alawm. Chu Krista thu chu lawm a ti famkim tur chu. Maw, Krista thu chuan khawvel finna zawng zawngin a zawn hi Krista lalram tho kha a nia. Chu mi hriatna aṭang chuan khawvel zawng zawng kha a nil vek a nih chu. Chu zawng chu ni mai. Chuvang chuan lo ringhlel duh suh u. Kan Lalpa chu a thutiam kawngah a rinawm. Amah leh amah a inphat dawn si lo va. Amah ringtu chu a mualpho lo vang a tih kha. Kan mualpho dawn lo. Ho vawiinah, zaninah te hian, tuk tin hian in inhmu piangin lawm takin inchibai lawp lawp rawh u. Kan mualpho lo, kan lawm, kan lam, hei, hei, tih mai tur ni mai. Chu zawk chu ni, khati lai ram zawk a kha ni tawh lawm. Chuvang chuan zaninah, tlai lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Kristan, chu mi a lalram thuruk hriatna zawng zawngah chuan zaninah pawh hian nghet taka ding turin in ngaihtuahna leh in thlarau pawh amah chuan tih famkim a awmin finna thar pe zel cheu rawh se.